Nowa radist w ciłym świti nam się objawyła, porodyła Boża Maty, Hospodnioho Syna. W tym wyjątkowym, światocznym czasie chciałbym pozdrowić ciu swoją rodzinę i znajomych. Życzę wam, moi doroheńkie, żeby to te świata minuli w zdrowiu i lubowy. Zdrowych, rodzinnych i radosnych świąt oraz wszystkiego dobrego w nowym roku. Wszystkiego najlepszego dla baby i dida. Chcete переказати światoczne życzenia swojej rodzinie i znajomym? Może mate rodynu za granicą, albo za wielką młodą. A może ditoczky chcieliby pozdrawić babu z didą i zaśpiewać im koladą? W światocznym programie poczujecie listwiane kolady i życzenia. Może będą cerednych życzenia dla tebe albo od tebe. Szczero zapraszamy was do światocznej akcji. Nadsyłajcie do nas nagrane życzenia w formie MP3 Albo napiszcie do nas wiadomość mailą na adres info@radiolemko.pl. Żdemy na wszystkie ciepłe światoczne słowa. Ponajmniej na szczęścia, na zdrowia, na ten nowy rok, żeby się urodziła kapusta i bib, żyto i pszenica i wszaka paszlicia, żeby z tobą wesołym wszystko jak mieli anioły. Chrystus rozdajecie.